Fransızca bir gazete. Bir adam Hazreti Muhammed Efendimizin adının geçtiği bir tiyatro yazmış. Temsil bu gece Paris'te oynanacakmış. Peygamberimize hakaretler. Dilim varmıyor. Fahri Kainat Efendimiz'e hakaret ediyorlarmış. Şahsıma saldırsınlar umurumda değil. Lakin dinime, peygamberime saldırırlarsa ölürken dirilirim. Can verirken kılıç çekerim. Boynumu kesseler, etlerimi lime lime etseler, ahirette Resulullah'ın yüzüne bakabilmek için, peygamberin yüzüne bakabilmek için kül olurum, küllerimden dirilirim de savaşırım. Bu paçavralar nasıl haysiyetsiz bir düşmanla cenk ettiğimizin delilidir. Asla onlar gibi olamayız. Lakin müdafadan da geri duramayız. Derhal Fransız sefirini çağırınız. Emredersiniz hünkârım. Sefir efendi, biz Müslümanlar Peygamber Efendimiz'i çok severiz. Öyle ki onu sevenlerin en güzelleri onun için canlarını feda etmişlerdir. Çekinmeyiz, biz de feda ederiz. İşittik ki bir tiyatro temsili tertiplermişsiniz. Peygamberimize hakaret içeren. Ben ki Balkanların, İran, Suriye'nin, Cebeli Lübnan'ın, Hicaz'ın, Kafkasların, Anadolu'nun ve payitahtın sultanı. Ben ki İslam halifesi Abdülhamit Han'ım. O temsili durdurmazsanız dünyayı başınıza yıkarım. Yaz paşa. Fransızların haddi aşan, edep hududunu zorlayan İslam karşıtı tavırları sabrımızı tüketmiştir. Derhal hilafet sancağının açılması, orada bulunan Fransız birliklerine direniş sergilenmesi, Halife-i Ruhizemin Abdülhamit Han Hazretlerinin emridir. Bundan sonra onların diliyle konuşacağız. Bir de müjdeli havadis var. Nedir? Fransızlar tiyatro temsilini kaldırmışlar. Elhamdülillah. Hünkârım, bütün İslam coğrafyasından teşekkürler geliyor. Liverpool İslam Teşkilatı minnetlerini bildiriyor. Hintli kardeşlerimiz sokaklara dökülmüşler. Peygamberine hakaret ettirmeyen halifelerine sıhhat ve afiyet diliyorlar. Mısır, Cezayir'de sokaklarda sevinç nümayişleri yapılıyor. Hünkârım, Allah sizden razı olsun. Biz bu dinin hizmetkarı olma şerefine erersek paşa, daha büyük ünvan aramayız.